Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы акрызҵазкуаз азҵаара хадақәа жәпакы ирыхәаԥшит. Амшхәаԥшҭаҿы иқәгылан Аԥсны Ахада иаԥшьгарала апарламент ахь инашьҭыз азакәан апроект. Аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рҿы ирыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагаларазы апроект. Адепутатрахь акандидатцәа аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи рдырра агәаҭаразы атестқәа ралагаларазы рыбжьы рҭеит адепутатцәа. Азакәан рыдыркылеит. Ацәгьоура ӷәӷәазы зус рыӡбахьоу Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа ихы рылархәра аус иахәаԥшит адепутатцәа. Азакәан аԥсахрақәа ралагалара ашьҭахь идырны ацәгьоура ҟазҵаз Жәлар Реизарахь депутатс ақәгылара азин имаӡам 10 шықәса, аҭакра анихига ашьҭахь. Зынӡа ацәгьоура ӷәӷәа ҟазҵаз 15 шықәсанӡа депутатс ақәгылара азин имаӡам. Ари Аԥсны Ахада иҟынтәи иаашьҭу аԥшьгамҭагьы адепутатцәа адкылеит. Аԥсахрақәа аларгалеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адепутат истатус азы азакәан. Уи иабзоураны Жәлар Реизарахь иалху адепутат имаҵурахьы днеиаанӡа аԥсышәала Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциеи ажәлари ишимԥсахуа аҭоуба шьҭеиҵароуп. Ашьауӷатә ҭакԥхықәра аланагалоит алхрақәа зыҽрылазгало аҳәаанырцәтәи атәылауаа рганахьала. Жәлар Реизара адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ашьауӷатә кодекс аԥсахрақәа ралагаларазы азакәан. Иара иазԥхьагәанаҭоит Аԥсны аполитикатә ԥсҭазаара аҳәаанырцәтәи атәылауаа рҽалахалара алмыршара. Ари аҿыцлагаламҭа амилаҭ суверенитет арӷәӷәоит, абжьыҭарақәа еилыхха рымҩаԥгара алнаршоит ҳәа ирыԥхьаӡоит адепутатцәа. Анаҩстәи азҵаара азкын Аԥсны ашәахтә система. Актәи аԥхьарала ашәахтә закәанԥҵара ариашарақәа аларгалеит. Аринахыс ашәахтә ҷыда арежим аԥыхуп. Ареспубликаҿы аус аулоит хҩаӡарактәи ашәахтә қәҵаратә система. Абжьаратәи, абизнес дуи азеиԥш режим иаҵанакуеит. Абизнес маҷи абжьаратә бизнеси ирмариоу иаҵанакуеит. Апатент хазы иго анаплакқәа рзы иҟалоит. Апатенттә система иахьа ишәыдаагало, ҵакыс иамоу убриоуп, ашәахтә система аиӷьтәра, аҿыцлагалақәа ралагалара, уаанӡа ишаадыруа еиԥш, иадкылан имариоу ашәахтә система. Насгьы иахьа аусмҩаԥгақәа мҩаԥаагоит ахылаԥшратә кассатә техника алагалара, аԥсыҭҵаз ашәахтә ацклаԥшра азыҳәан автоматизированная система контроля над налоговыми вычетами ҳәа ззаҳҳәо, насгьы абри иахьатәи азҵаара алацәажәара ҵакыс иамоу еиҭеиуҳәозар, иахьа ашәахтә системақәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны иаарԥшуп еизеиԥшу ашәахтә системала, имариоу ашәахтә системала, иҷыдоу ашәахтә системала, насгьы апатент системала. Арҭ рыԥшь-системак рҟынтәи хԥа иаҳа ирмариоу ашәахтә системақәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Иҷыдоу ашәахтә система иара ианаамҭаз адкылара аназуз, аҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы уажәшьҭа инанагӡахьеит ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Ишәыдаагылоу апатент система азакәан убрахь ииасуеит, еиҳау хәҭак иахьа ашәахтәшәаҩцәа иҷыдоу асистема аҟны иҟақәоу, егьырҭ хьӡузеи иианагоит ма имариоу ашәахтә системахь, мамзаргьы еизеиԥшу ашәахтә системахь. Авиациа ауск аҟны азакәанԥҵара аԥсахрақәа алагалоуп, ашәахтә льготқәа рыҭахоит амилаҭ ҳаиртә мҩангаҩцәа. Иҳәатәуп Афон Ҿыци Пицундеи рхатә биуџьет шрырҭо. Дмитри Шамба ишазгәеиҭаз ала, ашәахтә лагалақәа араион ахь акәымкәа, дара ақалақьқәа ирхыԥхьаӡалахоит. Адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ишьақәдырӷәӷәеит иҳаҩсыз ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьа. 2025 шықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалахәы 21 миллиарди 7 миллион мааҭ артәеит. Аныхтә 20 миллиарди 500 миллион рҿынӡа инаӡеит. 2024-тәи ашықәса иаҿырԥшны, 2025-тәи шықәса ахашәалахәы иаҿурԥшуазар, 5 миллиардки 984 миллион мааҭ рыла еизырҳан, мамзар 37% рыла. Ас иҟоу аизырҳара зылшәо Урыстәылатәи афинанстә цхыраара амҽхак аизырҳара ауп. Ари ацхыраара амҽхак 2025 шықәсазы наӡеит 8 миллиардки 380 миллион мааҭ рҟынӡа. Иара убас ихаданы иазгәасҭар сҭахуп ахатәы хашәалахәы аҳәынҭқарратә биуџьет аизҳарагьы 2015 шықәсазы. Уи наӡеит 13 миллиард 346 миллион мааҭ рҟынӡа. 2024-тәи шықәса арбагақәа ирыҿурԥшуазар, миллиардки 316 миллион мааҭ рыла иацлеит. Республикатә биуџьет аныхтәқәа атәы уҳәозар, уи наӡеит 15 миллиард 105 миллион мааҭ рҟынӡа. Ари амҽхак аҩныҵҟа 2015 шықәсазы ареспубликатә биуџьет аҟынтә 17 ахықәкытә программақәеи 11 еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара азыҳәан иазоужьын миллиардки 525 миллион мааҭ рҟынӡа. Урҭ рахь иаҵанакуеит агәабзиарахьчара аганахьала быжь программаки ԥшьы усмҩаԥгатәқәеи рынагӡара. Насгьы 2015 шықәсазтәи ақыҭанхамҩа арҿиаразы ахықәкытә программа анагӡаразы иазоужьын 139 миллион мааҭ рҟынӡа. Аҳәынҭқарратә афинанстә адгылара роуеит 462 проект. Ахықәкытә программа 2015 шықәсазы Аԥсны амаҷтәи абжьаратәи анаплакра адкылара аҭаразы иазоужьын 199 миллион мааҭ. Уи абзоурала адгылара роуеит 284 миллион, 284 амаҷтәи абжьаратәи анаплакра изку аусмҩаԥгатәқәа. Аҵарадырра ахырхарҭала иазоужьын 47 миллион мааҭ. Уи абзоурала 2015 шықәсазы имҩаԥган 69 усмҩаԥгатә. 2014 шықәса раахыс Аԥсны аԥыза-министр идҵала аусбарҭа-бжьаратә гәыԥ аԥҵан адгьыл азы азакәан еидкыла ҿыц апроект аус адуларазы. Азакәан апроект рыдыркылеит адепутатцәа. Уи злаҳәо ала, ареспубликаҿы адгьыл ҳәынҭқарра ахатәраҿы иаанхоит. Зегь раҳа ихадоу ҳәа сгәы иаанаго, ажәытәтәигьы аҿатәгьы адгьыл аанхоит аҳәынҭқарра иатәны. Аџьабаа рацәаны иадуп, аилацәажәарақәа рацәаны имҩаԥаҳгахьеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа аилацәажәара ҳаман, абри иахьа иааз апроект, адгьыл иаҵанакуа апроектқәа бзианы ҳадгыларатәы, уи убас агәра ҳаиҭеит, иҿыцны, иҩны апарламент ашҟа ишааишьҭуаз. Ари азҵаара, ҽазнык исҳәоит, даара аҵакы змоу ауп азҵаара, ҳадгьылқәа роуп изку. Ашьҭахь, актәи аԥхьара амышьҭахь асуд ашҟа иҳашьҭыроуп, абарҭ иара аус адызуло араионқәа хадақәа рышҟа иҳашьҭоит, урҭгьы џьара акы рбар, акы ацхтәума, акы ацҵатәума, уа иахәаԥшып, ҳазегьы ари Аԥсны, ҳазегьы ихадоу закәануп, ҳазегьы иаҳтәуп, ҳаицахәаԥшны иҳадаҳкылап. Бадра Зураб-иԥа иҟны усҟан ҳамҩахыҵит гәыԥҩык адепутатцәа, ҳалацәажәеит, анаҩс адгылара аҭаны дара имҩаԥыргеит иахьа иҟаҵоу аус, абра еиқәыршәоу ақьаад шәдаҟьак ыҟоуп, уи иашоуп, араҟа иагу ыҟазар акәхап, иацҵатәу ҟалозар акәхап, хымԥада, аха иара имҩаԥгоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан ҩынтә амораториа ахаҳгахьеит, ус баша мала иҟаҵаӡам ари, иҟаҵоуп алҵшәа ҟаларц азыҳәан ари адокумент аԥхьаҟа ихәарҭаны ҳҳәынҭқарреи ҳажәлар рзыҳәан аус аурц азыҳәан. Иахьа иҳамоу иара адгьылтә аҭагылазаашьа изаҳҭаз, иҟарҵаз, ахьыҟарҵаз, ишыҟарҵаз. Абра ирацәоуп, нас, азҵаарақәа иҳазҵәырҵыз, хықәкы хадас иҟаз, абри амораториа зҳадаҳкылоз, изаҳҭаз адгьыл дара уалԥшьас ирыдыз инагӡаны рус ахьынармыгӡаз азыҳәаноуп. Убри аҟынтә абри иҳадаҳкыло, нас, адгьылтә акодекс аҿы иҟаҳҵарц сҭахуп убри аҩыза амеханизм, адгьыл згаз аренда ҳасабла 10 гектарк игама, 20 игама, 40 игама, уи акәӡам аус злоу, изгаз, иҟаиҵаз ҳирбартә еиԥш, изыҟамҵазар аҳәынҭқарра амеханизм амазартә еиԥш, убри аҩыза адгьыл дырхынҳәыртә еиԥш аҳәынҭқарра аганахьала. Нас даҽаӡә дҟалап изҭаху, уи иаҳа амчра имазар, иаҳа илшозар, уи ауаҩ иҭаны џьара алҵшәак аман аҳәынҭқарра азыҳәан иҟалартә еиԥш, уи ара хаҭа-хаҭала изхәыцуа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аҳәынҭқарра азыҳәаны иаалартә еиԥш биуџьет ҳасабла. Убри амеханизм хәыҷык ҳнацклаԥшны аусура ду мҩаԥаҳгартә еиԥш. Иазгәаҭатәуп Бадра Гәынба Жәлар Реизара ахәаԥшразы инаишьҭыз адепутат рахь акандидатцәа аԥсшәеи аурысшәеи етап-етапла ралагаларазы азакәанопроект амш хәаԥшҭаҿы ишықәгыламыз. Уи рыдыркылар иаԥсуаау Аԥснатәылауаа аҳәынҭқарратә бызшәақәа аҩбагьы рҳәаразы азакәан аусура иалагоит иааиуа ашықәс ажьырныҳәамза 1 инаркны. Аԥсны инхо егьырҭ амилаҭқәа рзы уи алагалахоит 2032 шықәса ажьырныҳәамза 1 инаркны. Иҟалап ари азҵаара адепутатцәа иааиуа аилатәарақәа руак аҿы иазыхынҳәыр. Дениза Гергиаԥҳа, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камқьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.